You want to think to you? Zrobimy żonie tomografię głowy, żeby się zorientować, czy nie doszło do udaru. Oprócz tego podbierzemy krew do badań na obecność narkotyków. Narkotyków? Proszę pana, nie możemy tej ewentualności wykluczyć. Ja dlatego pytałam o leki psychotropowe, ale równie dobrze mogą to być narkotyki. Sam pan widział, żona ma